Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baengc buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv dorc, jomc kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih maaih lamh hnamv dorngx, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Wuom-mueic liouc nqaai yaac maaih mienh buatc, yie cuotv haaix seix daaih maaih maaih haaix dauh hnamv. Hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih maaih mienh korv-lienh. Hnamv taux oix daic yaac maaih noic duqv qiex dangx. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haih ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih. Meih gunv liouh nyouc zimh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorc ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei, yie mbuo yaac longx nyei, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic aac, tov gorngv diqv dien laengz zingh nyei waac. Za'gengh laengz zingh gau meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic. Yiem Jaav-Zei Guoqv nyei mienh muoz-doic, yiem Taiv deic nyei mienh muoz-doic, yiem Laauh deic nyei mienh muoz-doic, yiem Zong Guoqv nyei mienh muoz-doic, yiem Canada nyei mienh muoz-doic, yaac maiv la'kuqv laengz zingh gau yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh muoz-doic ziex norm jiu-baang. Lengc jeiv nyei Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang, caux jienv norm-norm jiu-baang nyei fin-saeng, norm-norm jiu-baang nyei zoux bieiv nyei mienh, caux norm-norm jiu-baang nyei jiu-baang doic mienh muoz-doic. Laengz zingh dauh dauh mienh muoz maaih buonc juangc jienv zoux naaiv norm dienx taaih nyei gong. Maaih camv nyei ndorm muonz daux gaux weic yie. Maaih camv nyei yaac fongc horc zinh nyaanh weic dengv naaiv dienx taaih nyei gong. Yie za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh weic meih mbuo dauh dauh mienh muoz-doic juangc jienv zoux naaiv norm gong. Yie ih zanc yaac gox aqv, buangv hnyangx-jeiv taux Dingh Gong nyei ziangh hoc aqv. Weic naaiv dongh 2021 naaiv hnyangx dorng, yie oix dingh naaiv dienx taaih nyei gong. Mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh weic wuonh doz fin-saeng. Ninh se lunx nyei, yaac duqv bieqc liuz Ging-Sou horqc dorngh cuotv daaih aqv. Ninh ziouc oix fungx ninh nyei maengc weic zoux Tin-Hungh nyei gong, fu-sux Ziouv Yesu. Ninh aengx mborqv jienv naaiv norm dienx taaih nyei gong mingh. Hnangv naaiv oix tov mienh muoz-doic maiv dungx la'kuqv daux gaux weic ninh. Hnangv meih mbuo mienh muoz-doic maiv dingh liouh nyei daux gaux weic yie zoux naaiv dienx taaih nyei gong duqv 20 lengh hnyangx aqv nor. Mbuo tov daux gaux weic naaiv deix jauv. Tov Singx Lingh dorh ninh, yaac tov Singx Lingh bun ninh maaih cong-mengh maaih qaqv fu-sux Ziouv Yesu, ei jienv Singx Lingh dorh nyei za'eix zoux. Tov daux gaux weic ninh mbenc cuotv dienx taaih nyei Ging-Sou haih orn duqv mienh nyei hnyouv, haih goiv duqv mienh nyei maengc, haih hlo yiem Ziouv Yesu, tengx maiv gaengh sienx nyei mienh yaac haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv yie dingh dienx taaih nyei gong, mv baac Tin-Hungh nyei gong yie maiv dingh. Dongh yie haih nyei, yaac dongh mienh qiemx zuqc tengx nyei dorngx nor, yie oix tengx jienv mingh. Yie yaac oix tengx jienv wuonh doz mingh. Zuov taux ninh maiv qiemx zuqc yie tengx nor, yie cingx daaih dingh. Maiv gunv yie dingh dienx taaih nyei gong, mv baac Tin-Hungh nyei gong maaih ziex nyungc camv nyei, yie oix zoux jienv mingh, mbenc jienv mingh. Yaac oix tov mienh muoz-doic oix tov jiu-baang doic maiv dungx dingh dengv dienx taaih nyei gong caux Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei gong yiem zinh nyaanh nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv zoux kuv fienx nyei gong, zoux Tin-Hungh nyei gong, yangh Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn mingh ziouc haih mingh duqv gauh jangv. Gong yaac haih gauh nqoi weic zuqc mbuo longc zinh nyaanh yiem dienx taaih wuov bung gauh zoqc deix. Mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh meih mbuo dauh dauh oc. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh nyei en-zingh. Naaiv se yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang da'luoqc mingh taux 15 yiemc. Da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang da'luoqc mingh taux 15 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo tov faam nyuonh dorh mbuo juangc jienv doqc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Jangx jienv oc. Haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz dauh oix zuqc bun ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun nyei. Bun yaac oix zuqc buangv hnyouv, maiv dungx korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi eix bun nyei mienh. Tin-Hungh haih ceix nyungc-nyungc en camv-camv nyei bun meih mbuo. Meih mbuo ziouc zanc-zanc maaih gaux, zungv maaih camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zoux hnyouv jangv nzie mienh jomc mienh. Ninh zoux longx nyei jauv yietc liuz yiem. Tin-Hungh ceix nyim bun zuangx nyei mienh, yaac ceix hnaangx bun mienh nyanc. Ninh oix bun meih mbuo maaih nzoih meih mbuo qiemx longc nyei nyim, yaac bun nyim hlo daaih. Meih mbuo zoux longx nyei sic ziouc hnangv cun-gaeng nor bungx zuoqc. Ninh oix bun meih mbuo nyungc-nyungc maaih duqv nzoih, zanc-zanc zoux duqv hnyouv jangv. Hnangv naaic, mienh camv oix weic meih mbuo jiu bun yie mbuo dorh nyei zingh nyeic laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc meih mbuo gapv nyaanh nzie Tin-Hungh nyei mienh maiv daan tengx ninh mbuo duqv qiemx longc nyei ga'naaiv hnangv, mv baac bun mienh camv laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo hnangv naaiv nor gapv nyaanh nzie mienh, mienh camv ziouc oix ceng Tin-Hungh, weic zuqc meih mbuo zoux hnyouv jangv tengx ninh mbuo yaac tengx zuangx mienh, ziouc bun cing meih mbuo nyiemc Giduc yaac gan longx Giduc nyei kuv fienx. Ninh mbuo gengh oix jangx haic meih mbuo, ziouc tengx meih mbuo daux gaux, weic zuqc Tin-Hungh ceix ninh nyei domh en bun meih mbuo. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo zoux liangx-ndeic nyei mienh nor, haaix dauh gorngv taux zuangx camv ziouc siou duqv camv, zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc nor, Mbuo yietc zungv yaac bieqc hnyouv nyei. Maiv maaih haaix dauh laaic duqv yaac hnamv jienv gorngv, Ih hnyangx yie zoux mbiauh ndeic maengc ndeic hepc nyei, ziouc maiv zuqc kouv. Mv baac siou nyei ziangh hoc yie hnamv jienv oix siou daaih daaih buangv yie nyei mbiauh lamz, daaih buangv yie nyei maengc lamz nor, mbuo hnamv daaih haih duqv nyei fai? Mbuo zoux liangx-ndeic nyei mienh yaac yietc zungv guai nyei, maiv maaih haaix dauh hnamv naaic ga'naaiv hngongx jauv. Maiv gunv mbuo zuangx ga'piev fai ga'fae, maiv gunv mbuo zuangx ndiangx-ndoih, maiv gunv mbuo zuangx yangh yinh houc, maiv gunv mbuo zuangx hauv-ziu, nyungc-nyungc mbuo zuangx nyei ga'naaiv daaih leih maiv go, mbuo zuangx camv mbuo cingx daaih haih siou duqv camv. Mbuo zuangx zoqc nor, mbuo ziouc siou duqv zoqc aqv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ganh zeix ziangx ndau, zeix ziangx lungh, zeix ziangx mbiungc, zeix ziangx wuom, zeix ziangx nyungc-nyungc miev, zeix ziangx mbuo nyei lai-nyim, mbiauh-nyim, zeix ziangx nyungc-nyungc mbuo nyei ga'naaiv zuangx nyei nyim bun mbuo zuangx. Hnangv naaiv yiem mbuo zoux liangx-ndeic nyei gong, yiem mbuo zuangx ga'naaiv zuangx nyei gong ziouc njaaux mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo oix longc camv, mbuo oix duqv camv nor, mbuo oix zuqc longc qaqv, mbuo oix zuqc diev kouv, mbuo yaac oix zuqc longc hnyouv nyei zuangx camv, mbuo cingx daaih haih siou duqv camv. Naaiv se Tin-Hungh zeix daaih bun domh mienh bangh faix nyei njaaux mbuo. Mbuo hlo jienv mingh, mbuo ziouc bieqc hnyouv naaiv deix jauv-louc aqv. Naaiv ziouc njaaux mbuo yiem Tin-Hungh naaiv bung gong, yiem Tin-Hungh naaiv bung jauv, yiem mbuo fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong fai, yiem mbuo ganh doqc Ging-Sou, mbuo ganh daux gaux nyei jauv fai, yiem mbuo dorh nzung nyei jauv fai, yiem mbuo zunh doz fai njaaux Ging-Sou nyei jauv fai, yiem mbuo dorh fu'jueiv fai, dorh mienh lunx mienh fai, dorh gox wuov baan mienh hoqc Ging-Sou fai, yiem diuh diuc mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Mbuo sienx dingc gorngv za'gengh sienx dingc Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv nyei mienh, maaih hnoi zungv duqv mingh caux Ziouv Yesu yiem yietc liuz njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Weic naaiv se gorngv mbuo za'gengh mbenc mbuo nyei hnyouv zuov jienv mingh naaic norm dorngx nor, mbuo ziouc hnangv mauv mbuo nyei liangx-ndeic gong, mauv yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc lorz zinh lorz nyaanh nor, mbuo ziouc oix longc nzengc mbuo nyei hnyouv, oix longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc mbuo nyei ziangh hoc, njiec qaqv nyei doqc Ging-Sou, njiec qaqv nyei hoqc Ging-Sou, njiec qaqv nyei daux gaux. Maiv gunv mbuo mbenc Ging-Sou njaaux mienh, mbuo yaac njiec qaqv nyei zoux. Maiv gunv mbuo njaaux fu'jueiv, mbuo yaac longc hnyouv njiec qaqv nyei mbenc. Maiv gunv zunh doz fai dorh nzung fai zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo longc nzengc mbuo nyei qaqv zoux. Maiv gunv kouv yaac diev jienv zoux. Aqc haic nyei dorngx mbuo yaac longc noic zoux. Hnangv naaic taux setv mueiz nyei ziangh hoc, mbuo ziouc duqv zipv hlo haic nyei zingh nyeic, dongh mbuo zuangx camv nyei. Taux mbuo siou nyei ziangh hoc mbuo ziouc duqv siou daaih camv nyei, liouh jienv njien-youh a'hneiv yietc liuz aqv. Weic zuqc Singx Nzung 126 zaang da'5 yiemc hnangv naaiv gorngv, Tov bun liouc jienv wuom-mueic zuangx nyei mienh duqv njien-youh nyei heuc jienv siou. Naaiv za'gengh zien nyei. Maiv gunv mbuo yiem baamh gen lorz nyanc lorz hopv zoux nyei gong, maaih ziangh hoc za'gengh wuom-mueic cuotv jienv mingh, nyiemv jienv zoux. Mv baac taux siou nyei ziangh hoc mbuo ziouc a'hneiv njien-youh nyei siou aqv, weic zuqc mbuo hiuv duqv siou daaih benx mbuo nyei nyanc hopv yungz mbuo nyei maengc ziangh hnyangx nyei. Maaih deix se duqv siou daaih maaic benx zinh nyaanh duqv maaiz mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx, tengx mbuo maaiz mbuo nyei nyanc hopv dongh mbuo qiemx longc nyei ga'naaiv. Naaiv se dongh mbuo yiem baamh gen zoux nyei gong, mbuo lorz mbuo nyei nyanc hopv nyei jauv. Yaac hungh heic nyei, mbuo haih dorh naaiv diuh jauv bieqc taux mbuo nyei lingh wuonh naaiv bung. Mbuo nyei lingh wuonh naaiv bung, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv bung yaac fih hnangv nyei. Kungx-kungx mbuo oix maaih hnyouv sienx longx Tin-Hungh, gan longx Ziouv Yesu hnangv. Weic naaiv mbuo ziouc maaih ziex nyungc jauv mbuo oix zuqc liouc wuom-mueic. Maaih deix mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong yaac zuqc mienh zoux doqc zuqc mienh daanh. Mbuo dorh nzung yiem jiu-baang yaac zuqc mienh gorngv doqc mbuo. Mbuo zunh doz yaac zuqc mienh gorngv doqc zuqc mienh nzorng. Maaih deix mbuo njaaux Ging-Sou mv baac mienh yaac maiv oix muangx, mienh yaac maiv oix taaih, mv baac oix lorz jauv zoux nyauv mbuo, oix lorz sic dangv mbuo hnangv. Mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, nziex maaih deix mbuo nyei auv maiv sienx. Mbuo ganh sienx daaih maaih ziex nyungc auv yaac maiv a'hneiv. Maaih ziex nzunc oix zuqc liouc wuom-mueic, yiem hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh, oix gan longx Tin-Hungh, mv baac auv maiv a'hneiv, auv nzorng, auv zoux ziex nyungc daaih dangv mbuo, daanh mbuo. Yaac fih hnangv nyei, Meih mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, zoux auv nyei mienh, maaih deix meih mbuo nyei nqox maiv sienx, maaih deix m'nziex nqox sienx nyei mv baac nqox maiv nitv Tin-Hungh. Meih mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, lorz ziex nyungc jauv daaih fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac zuqc ziex nyungc jauv dangv, zuqc nqox maiv a'hneiv, zuqc nqox zoux doqc gorngv doqc. Maiv daan maiv duqv nqox orn meih mbuo nyei hnyouv hnangv, mv baac zuqc nqox hemx, zuqc nqox gorngv doqc, gorngv waac mun, lorz jauv dangv meih mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv meih mbuo maaih ziex nzunc meih mbuo liouc jienv wuom-mueic yiem, njorm jienv wuom-mueic yiem mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, njorm jienv wuom-mueic mingh hoqc nzung daaih weic buoqc zaangc Tin-Hungh, njorm jienv wuom-mueic mbenc Ging-Sou daaih weic njaaux fu'jueiv, weic njaaux jiu-baang doic. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc maaih deix mbuo za'gengh diev kouv diev aqc nyei, weic zuqc mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo oix zoux horpc Ziouv Yesu nyei eix. Maaih ziex nzunc za'gengh oix zuqc diev kouv diev aqc nyei. Mv baac jangx jienv oc, taux ziangh hoc mbuo ziouc njien-youh nyei, a'hneiv nyei, heuc jienv duqv siou mbuo nyei zingh nyeic dongh Ziouv Yesu liouh jienv bun mbuo wuov aqv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, a'hneiv zorqv yietc zungv fungx nzengc. Weic zuqc yie hnamv ninh, cingx kaux ninh, yietc seix yiem ninh nyei nza'hmien. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, zorqv yietc zungv yietc ninh nza'hmien. Baamh gen nyei njien-youh yie guangc liuz, tov Yesu sung buoz zipv yie. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Mbuo Giduc mienh da'faanh yietv gorngv taux maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh nor, mbuo ndongc haaix zungv oix fungx mbuo nyei maengc weic fu-sux Tin-Hungh. Nziex mbuo yaac oix naaic gaax, wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh? Mbuo hiuv duqv fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh se daaih muangx Ging-Sou nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei waac aqv. Hnangv Ging-Sou gorngv, maiv dingh liouh nyei daux gaux nor, mbuo ziouc longc hnyouv ndorm muonc daux gaux. Hnangv yiem Yo^su^waa da'1 zaang da'8 yiemc gorngv, maiv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc naaiv buonv Leiz-Latc Sou. Leiz-Latc Sou se mbuo nyei Ging-Sou aqv. Hnangv naaiv mbuo ziouc ndorm muonc longc hnyouv doqc mbuo nyei Ging-Sou. Yiem Lomaa 12 zaang 11 yiemc gorngv, maiv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv jien fu-sux Ziouv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv daux gaux weic mbuo nyei jiu-baang, daux gaux weic mbuo nyei fin-saeng, daux gaux weic maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic, daux gaux weic kuv fienx nyei gong. Naaiv deix yietc zungv se fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Njaaux Ging-Sou nyei jauv yaac benx fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Dorh nzung nyei gong yaac benx fu-sux Tin-Hungh nyei gong. Zoux nyungc-nyungc weic Ziouv Yesu, zoux nyungc-nyungc weic kuv fienx nyei gong, se benx fu-sux Tin-Hungh nyei gong aqv. Se gorngv mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh nor, mbuo yaac hoqc nzie kouv ndortv naanc nyei mienh. Mbuo yaac maiv la'kuqv dongh Ging-Sou njaaux mbuo fongc horc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo yaac maiv la'kuqv dongh Ging-Sou njaaux mbuo bun ziepc gouv nyei yietc gouv nzuonx Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo yaac hoqc ei jienv zoux. Naaiv deix yietc zungv sic yaac fih hnangv nyei, mbuo zoux daaih weic bun mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc, mbuo zoux daaih bun cing gorngv mbuo nyei maengc mbuo oix laengz zingh Tin-Hungh, maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Bun ga'hlen nyei mienh buatc ninh mbuo yaac zieqv duqv gorngv, O, naaic dauh mienh za'gengh zoux sic daaih bun cing ninh za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Yesu nyei en gengh mbuoqc horngh haic, siev jienv tin-dorngh njiec daaih, siev maengc daaih weic mbuo baamh mienh. Yesu nyei en, baamh mienh zungv saauv maiv zien. Ninh ndongc naaiv korv-lienh mbuo baamh mienh cingx daaih weic mbuo. Njoux Ziouv Yesu ganh dongh njoux en, longc nziaamv zuov mbuo baamh mienh, nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz, yaac biaux nduqc zuiz, maiv zuqc tengx zuiz zoux nouh, benx Yesu nyei bou, duqv njien-youh yaac duqv bungx nqoi. Oix zuqc ei jienv Ziouv en nyei leiz. Ging-Sou waac-eix njaaux daaih za'gengh zien nyei. Haaix dauh ei jienv tiuv maengc ziouc duqv baengh orn. Wuov dauh maiv zuqc buangh nzauh, kaux Ziouv nyei en nziex mbuo. Oix zuqc laengz zingh Ziouv nyei en ceix, nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, Ziouv ganh ceix bun mbuo buangh hnyouv. Hmuangx doic fu'jueiv, Ziouv ceix daaih orn mbuo hnyouv, aengx bun hnyouv duqv njien-youh, gengh oix ceng Ziouv hlo haic nyei. Oix zuqc ei jienv Ziouv en nyei leiz. Ging-Sou waac-eix njaaux daaih za'gengh zien nyei. Haaix dauh ei jienv tiuv maengc ziouc duqv baengh orn. Wuov dauh maiv zuqc buangh nzauh, kaux Ziouv nyei en nziex mbuo. Oix zuqc laengz zingh Ziouv nyei en ceix, nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, Ziouv ganh ceix bun mbuo buangh hnyouv. Hmuangx doic fu'jueiv, Ziouv ceix daaih orn mbuo hnyouv, aengx bun hnyouv duqv njien-youh, gengh oix ceng Ziouv hlo haic nyei en. Se gorngv haaix dauh nyei hnyouv, haaix dauh nyei maengc, ninh haaix zanc yaac laengz zingh Tin-Hungh, haaix zanc yaac maaih laengz zingh Tin-Hungh nyei eix yiem ninh nyei hnyouv nor, ninh zoux nyei sic caux gorngv nyei waac haaix zanc yaac oix laengz zingh jienv Tin-Hungh yiem. Ninh za'gengh maiv haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Se gorngv haaix dauh maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh nor, ninh buangh longx ninh yaac haih laengz zingh Tin-Hungh. Buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc yaac maiv ngopv Tin-Hungh, maiv guaix Tin-Hungh, maiv guaix hmuangv doic, maiv guaix mienh muoz-doic. Se gorngv ninh ndorpc mun gau, mv baac ninh yaac haih laengz zingh Tin-Hungh gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh maiv gunv yie ndorpc mun, mv baac Tin-Hungh ganh goux jienv bun yie corc maaih maengc ziangh. Ninh yaac haih laengz zingh Tin-Hungh bun ninh maaih auv fai bun ninh maaih nqox, yaac laengz zingh Tin-Hungh bun ninh maaih nyei fu'jueiv, yaac laengz zingh Tin-Hungh bun ninh maaih nyei muoz-doic jiu-baang doic yietc zungv. Maaih deix mienh muoz-doic nor, m'nziex dongh mbuo maiv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo maiv duqv qangx buangh ninh mbuo, maiv haih duqv caux ninh mbuo zoux doic aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo hiuv duqv ninh mbuo, mbuo ziouc haih duqv caux ninh mbuo benx kuv hmuangv doic yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz. Naaiv nyungc jauv mbuo yaac maaih camv gau, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo yaac haih laengz zingh bun mbuo maaih die maaih maa, maaih ong maaih gux, maaih dorn maaih sieqv, maaih fun maaih faqv. Mbuo yaac haih laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih jiu-baang nyei fin-saeng, bun mbuo maaih jiu-baang nyei dorh nzungh mienh, bun mbuo maaih jiu-baang nyei mienh gox yietc zungv zoux bieiv nyei mienh. Mv baac se gorngv haaix dauh dongh maiv maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh, maiv jangx taux Tin-Hungh nyei en nyei mienh nor, nqorngv mun ninh yaac ngopv mienh, butv juangv ninh yaac ngopv Tin-Hungh. Se gorngv mingh haaix ndau zoux Tin-Hungh nyei gong caqv-bouc ndorpc muoqv zuqc mun nor, ninh ziouc ngopv Tin-Hungh, guaix Tin-Hungh maiv goux ninh. Se gorngv mbuo nyei ga'naaiv-zuangx maiv longx, lungh maiv duih mbiungc fai ndau-mbaang fai zoux mbuo nyei ga'naaiv-zuangx waaic, ninh yaac ngopv Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc ngopv auv, ngopv nqox, ngopv fu'jueiv, ngopv hmuangv doic, ngopv jiu-baang doic. Se gorngv haaix dauh caux la'ngopv nyei mienh yiem douc nor, wuov dauh mienh ziouc manc-manc caux jienv wuov dauh ngopv aqv. Se laaix haic wuov dauh ngopv camv gau, wuov dauh ngopv nyei jauv ziouc bieqc taux ninh nyei maengc, bieqc taux ninh nyei hnyouv. Hnangv naaiv jangx jienv oc. Se gorngv haaix dauh zanc-zanc ngopv jienv yiem nor, ninh benx maiv maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh nyei en, mv baac benx dongh ngopv Tin-Hungh nyei mienh. Haaix zanc yaac ngopv jienv yiem nyei mienh nor, ninh nyei maengc za'gengh maiv maaih njien-youh, maiv maaih kuh yiem. Da'faanh mun deix naaiv, mun deix wuov, maaih deix sic taux daaih nor, ninh ngopv aqv. Naaiv ziouc zoux bun ninh ganh kouv haic. Se gorngv ninh butv baengc daaih, ninh aengx ngopv jienv mingh nor, ziouc zoux bun ninh nyei baengc jaa kouv jienv mingh. Jangx jienv oc. Zanc-zanc ngopv nyei jauv se maiv zeiz Tin-Hungh a'hneiv nyei jauv. Haaix dauh zanc-zanc ngopv se bun cing ninh benx maiv maaih en zingh nyei mienh, ninh maiv maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo jangx duqv nyei fai? I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung wuov, ninh mbuo yiem deic-bung-huaang buangh ziex nyungc kouv daaih. Ninh mbuo haaix zanc yaac ngopv jienv yiem. Ninh mbuo ngopv jienv mingh, Tin-Hungh yaac tengx jienv ninh mbuo mingh nyei. Mv baac Tin-Hungh yaac dingc ziex nzunc dongh ngopv ninh nyei mienh nyei zuiz. Meih jangx duqv nyei fai? I^saa^laa^en Mienh zoux camv nyungc gauh dorngc Tin-Hungh yiem deic-bung-huaang wuov. Mv baac maaih nzunc ninh mbuo ngopv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc bun naang-doqc cuotv daaih nyorqv mienh daic camv nyei. Ninh mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo nyiemc ninh mbuo nyei zuiz, tov Mose, tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh cingx daaih mbuox Mose zoux diuh dongh naang daaih liepc faaux hlang nyei dorngx, dongh haaix dauh zuqc naang nyorqv nyei mienh, ninh mbuo oix zuqc ngorngx mangc wuov diuh dongh naang, ninh mbuo ziouc maiv zuqc daic. Mienh muoz-doic aac, jangx jienv oc. Se gorngv haaix dauh nyei auv zouv hnaangx njaix deix yaac maiv dungx ngopv. Se gorngv haaix dauh nyei nqox nziouc nzuqc maiv laic yaac maiv dungx hemx, maiv dungx ngopv. Zorc caux njaaux nyei waac se longx nyei, mv baac ngopv nyei jauv se maiv benx. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dauh dauh haih laanh orn laanh nyei hnyouv tengx mbuo, tengx mbuo haih guangc ngopv nyei jauv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en zingh. Se gorngv mbuo hnangv naaiv hoqc zoux jienv mingh, mbuo ziouc benx maaih en zingh nyei mienh aqv. Baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh.